kunale office ebizwa ngoba yi-National Prosecuting Authority, NPA. Kuyi-ofisi yabatshutshisi bethu apha eSouth Africa. So ibhosi yakhona nguShamila Batoyi. uShamila Batoyi owa-appointwa nguPresident Cyril Ramaphosa ngo-2019. Iterm yakhe iyaphela ngoJanuwari 2026. Yanyanzelisa ke ngokulona into yoba mamazame inzame zoba kube khona umuntu ozathi angene esikhundleni sakhe. Isikhundla sakhe yi-NDPP, yi-National Director of Public Prosecution. Phansi kwale comment ke ngoku. NgoLosithathu nge-10 kaDisemba 2025 nangolosine 11 December 2025 baye bashedula ama-interviews wokuzama ukuvalesa isikhundla sika Shamila Batoyi. Phofu ke lo Shamila Batoyi nje what a way of i-exit, ngoba njobe ehamba ngoJanuwari bampheka bemophula ngoku kwenye inquiry enyo kwenza nobugulukudu bale NPA. But ibizwa ngoba yona njoba inyoba sifamiliar neMadlanga Commission, so yona ibizwa ngoba inkabinde inquiry. Zaphinde ndiyithathe on nakuyo at a later stage. Ayike, so bayi-6 ke ngoku abantu i-candidates ababhiza bacontestela le position lena. Owokuqala ngu-Advocate Bell, owesibini ngu-Advocate Mob, owesithathu leli xoko elingu-Advocate Johnson, owesine ngu-Advocate Khanyile, owesihlanu ngu-Advocate Cronje, then owesithandathu ngu-Advocate Simelane. Ayike, uqalile kuqala before sifika apho i-public after kusazile into yoba kulaba abantu abayi-6 baye baphiwa ithuba loba mabakhiphe izimvo zabo bakwazi ukukhomenta ngala magama la ayi-6. Bazifumene ke i-comments zakhona. So omnye nomnye bekethi xa kefika afike aze xa kegqiba kubuzwa nge-interview questions ze-interview abuzwe as well nangezi comments ze-public. Ayike, siqale ngokuqala uBell. U-Advocate Bell, i-comments zakhe they were about 9 but they were all positive ke. Bambuzile ke ngemibuzo ulikhaladi, even English yakhe accent yes ke yekhaladi, but uzemva xa kethetha into yoba yena she's well informed because ne position akakuyo uyi-director ye-public prosecution. Andithi uShamila lona ngowe-national ngowe-South Africa yonke jikelele, then yena ungowe-province eyase-Western Cape. Inenzele icala ke lento because naxana even through i-questioning ne bake bambuza malunga nale nto into yoba uzayithini lento phansi kwale crime rate engaka e-Western Cape ngoba yi-area yakhe. Under iwatch yakhe le crime rate engaka, and even i-prosecuting rate yase-Western Cape it's very little. So ingathi esehluleka e-Western Cape provincially uzawukhona na nationally. So imibuzo efana naleyo uye wayibuzwa, but she was very calm, cool and collected. And akho zi-allegations ncam into ezimbi ezingabe ziyathetheka ngaye. Hayi uphendulile nje shem yonke into bekayibuzwa ine calm manner. What else kanene? That's just about it ne. Then ke ngoku omnye ose-ofisini yakhe right below yena ngu-Advocate Mob, naye ocontestela the very same position. Baze babe bayabuzwa sesikunumber 2, baze babe bayabuzwa iba ithini into baye bacebisana na yaze yathi lento hayi noba ifunyanwe ngophi kumnawe lo position na, because bobabini base-Western Cape contesting for the same position. Then u-Advocate Mob lona akafumananga i-comments ncam yaze yakhona into ibe ayinto bakaziwa na, because nama ndimazi bendiqala ukumbona pha waze wabuzwa nangaye ke uBell lona since ereporta kuBell yakhona into ethi ngoku ureporta kuBell, but at some stage uBell wayereporta kuye. So uyabona into banabo ubudlelwane bokumane beshare office bayazana ke. And ingathi they've got a good working relationship. Even istaff sibhizi njoba bebhizi be-nominating or by-nominating or whatever, ikhona nje into engathi ubudlelwane bakhona. So ngokungathi ithe hayi noba ifunyanwe ngubani kumnawe le position lena sizaba sharp, yakhona into engathi njalo ke. Hayi naye he was very cool, calm and collected. But andimthandeni le position because ingathi ucalm. Wavela enye into eyandenza ba ndimjonge ngelinye ilihlo, uke wane-allegation akanayo abambuze ngayo efaka i-complaint against yena, whereby a public individually wayecomplaina ngoba yena une-case akangazange ayiprosecute, waba nokukhusela umuntu wayenobudlelwane naye. So yandipha ixhala ke ngokulento because sifuna umuntu ongazuprotectana nabantu ngoku, sifuna umuntu ozofeyisa ububugulukudu benzeke eSouth Africa njengoba siclean country yethu head on. Asifuni umuntu ozawe-owana nabantu ama-favor, enzelane nabantu ama-favor. So nje but andimvanga ncami ubithini into yakhe.
use-Western Cape ke ngoku naye they are in the same office no Advocate Bell. So that's just about it ngaye. Siphume kuye siye kweli xoko elingu-Advocate Johnson. U-Advocate Johnson mna ndiyi-panelist, one of i-panel members bendizomdisqualifya. Uxoke kulaa nto laparlamente andithi semva. Uxoke phaa kwi-interview ke uxoke kwi-CV yakhe uthi sekebuzwa but nje nabo ndibabonile into yoba bamphikhaphile into yoba uyaxoka because nakwi-CV yakhe bokunama-discrepancies nje kunama-errors amanintsi, ii-positions zakhe, amadate, inintsi nje ii-errors abathe baziphikapha phaa kuye u-Advocate Johnson. Mamelani ke yena u-Advocate Johnson ufumene ii-comments ezi-about 209. Kule 209 only one was positive. Ezi-208 ngabantu aba-objecta i-position yakhe bathi abamfuni kwesi sikhundla sobu-NDPP. So i-South Africans, they came out in numbers. She's the one who got the highest. Apho besithi khona ama-South Africans abamfuni into abafumane esi sikhundla because esi sikhundla si-crucial. Ngoba umuntu ozawuthi afumane esi sikhundla ngumuntu ozaba nee-powers nee-authorities zoba ngubani obanjwayo ngubani ongazubanjwa. Umuntu akangafuna abanjwe akazubanjwa. Uxokile ngento ezifana nalezo. Mamelani kwakwi-CV yakhe kwaphikapha enye into. Omnye wabantu abazi-reference zakhe nguBiari. UKemi Biari lo wadlaa nto la MPD le implicator Brigadier Julius Mkhwanazi. So lo uyi-head of illegal ususpendiwe currently kwi-MPD, then yena azofuna ukumfaka as reference kwisikhundla esifana nesi. The second reference ngumuntu akathe wayeyi-acting judge of which lo muntu lowo kuthiwa kayo-acting judge yi-magistrate. Wathetha wabuzwa nangomnye umcimbi onokwenza nobu-union, wabuza uba ishiye union member na, because ithi le nto xa kwezi zikhundla eziphaphezudlwana emsebenzini you are not supposed to be affiliated with any union or any membership ezifana into ezifana nezo. And then yena uzamile ungathi uyayiphika uthini but nje wafumaneka ingathi uyaxoka ngento efana na. So zininzi nje into ezi-error. Then nala mcimbi walaa nto uba wayeqashe uhusband wakhe of wazikhipha xa kumele qashwa i-husband yakhe, laa nto kayibuzwa pha eParliament uphinde wayibuzwa but nje ifile yakhona ayikho ntle. But yena I honestly don't think bangamconsidera looking at the fact yoba currently umntu in that position occupier uShamila Batoyi, she's currently an Indian. I doubt that they would replace an Indian with another Indian. But ke andikho apho. But nje truly speaking mina beke ndiyabe ndimdisqualifyile altogether. Siphume because we only have 10 minutes. Siphume sibaleke singene ku-Advocate Khanyile. U-Advocate Khanyile zikhona izinto akathi xa ezithetha ndavumelana naye qha undidawuthisa andethuse and she sent shivers down my spine kwezinye zezinto akafuna ukuzimplementa kwa-NPA ngongathi ngumuntu ofuna ukulusinisha i-law umthetho wethu. Already ulusa umthetho wethu, funa umuntu ozawutightenisha. So zikhona ezinye izinto beke suggest into yoba hayi kungaprosecutwa so hayi xa kukhona umuntu xa kenze ama-petty crimes but nje into yakhona inye yabanako nje ukundethusa. So uphendule le nto yakhe akayiphendulile. So bekunama-inconsistency even nakwi-CV yakhe wanento ethi xa ithethelela hayi bekengafuni into yoba abhale yonke into eninzi because bokuzaba ngama-pages amaninzi. So that's just about it. But wathi uzayirectify into yakhona because asifuni umuntu ozolusa umthetho, sifuna umuntu ozowuqinisa. Siphume kuye siye kubani na siye ku-Advocate Cronje. U-Advocate Cronje bafethu I am convinced nguye. I liked her. She's also a coloured. She has that coloured accent. I liked her. She looks unala backbone. Akafuzalanga kuzothandwa nokucengwa. Kukhona lapho bekebuzwa khona eminye imibuzo watsho wathi uba ngaba i-office of i-NPA because yena uzoyi-rebuilder. Uba ngaba abazujonga they are not having the same strategy, the same goals, she's not going to stay, she's going to leave. Uba ngaba ugovernment uzambloka xa ifuna uku-implementa certain things akazelanga uzothandwa nakucengwa. Kukuthi wayeke wakhona kule office lena wahamba because of uShamila Batoyi. Kwakhona into endiyithandayo ngaye, ndathanda the fact yoba yena noShamila ingathi abathelelani manzi and uthe xa kasithi kukhona apho wayeke wangquzulana noPaul Sullivan ndathi yeke nanku umuntu wethu. Kube khona noSimelane guys ansenaxesha, kube khona u-Advocate Simelane. U-Advocate Simelane into ezomkhosta uzokhostwa yi-reputational damage. Ingathi ifile yakhe ayikho ntle ncam because naye in terms of i-comments une-comments ezi-negative ezi-about 28 yet yena well informed wayeke wayi-occupy le position but uzamthanda ukumamela uSimelane xa ethetha.